Bukuk Jasmine Deborma sal kedengma regino bini sak hamya engmani Fatar hasteo tlangmani yagulo Bukuk Jasmine sak hamui nogo kifil faika sa salo haino hai tesha bini sak hamya engmani Bukuk Jasmine Deborma no jibi sak nai nogo tlang phano Bukuk Jasmine Deborma no kethang narak manliya jibi saknai nogono bini langma soka naini risini kokthomani mangflio